Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n yn iawn ac yn cadw saf. Croeso i'r cyntaf fideo yn y cyfres sydd yn galw ar y moment nofel. Yn y cyfres hwn, dwi'n mynd i dangos yr holl proses o ysgrifennu nofel oddi wrth y dechreuad yn yr eithaf i'r diwedd yn yr eithaf hefyd. Ac oherwydd dwi'n ddim yn eto yn dod o hyd o'r y teitl o'r nofel yma, pan dwi'n yn penderfynu ar y teitl, gallwydd fi yn newid yr enw o'r cyfres hwn i adlewyrchu y teitl o'r nofel. A dyna ni y darn o bapur digidol ar fy gyfrifiadur sydd yn bron yn wag, yn ether i jyst yr un gar nofel arni hi. Dwi'n nawr yn mynd i dechrau y proses o ysgrifennu nofel. Fel yr wnes i wedi esbonio yn yr fideoedd gynerach, os mae ydych chi yr fformat o'r gwaith ydych chi'n eisiau i greu neu ysgrifennu neu cyfansoddi, ai ydy ei yn fod rhywbeth fel opera neu chwarae neu nofel neu gerdd. Os mae gyda chi yr fformat wedi ei penderfynu, sef yr rhif o actau a golygfeydd yn y chwarae neu yr opera, neu y rhif o'r penodau yn yr nofel, neu y rhif o'r penillion yn yr gerdd, mae hynny yn gwneud y proses o greu y gwaith, sef i ysgrifennu y nofel neu cyfansoddi y codiolaeth ar gyfer y opera neu ysgrifennu y chwarae yn eithriadol yn fwy hawdd, achos mae'r proses o gredigaeth yn unig, just y proses o llenwi yr fformat sydd wedi ei penderfynwyd gyda'r cymwysiad o'r gwaith. Felly, y cam gyntaf yn y proses hwn yma o ysgrifennu y nofel yw i penderfynu y fformat o'r nofel newydd sbon yma. Felly, beth gwmws yw yr fformat o'r nofel dwi'n eisiau i ysgrifennu yma. Oherwydd fe bydd hwn fy gyntaf nofel yn yr iaith Cymraeg, fi'n mynd i fod yn weddol uchelgeisiol, sef yn hytrach na ysgrifennu nofel gyda 20 o'r penodau. Fi'n mynd just i ysgrifennu i dechrau nofel gyda'r just yn unig 5 o benodau i dechrau. Achos mae'r cyfres o fideoedd hwn ac hefyd y nofel hwn yn tipyn bach o arbrawf hefyd yn dydy. Os dwi'n angen i ychwanegu fwy o'r benodau, dwi'n gallu gwneud hynny hefyd. Ond i dechrau, dywedwn ni fydd 5 o benodau. Felly, dwi'n nawr yn mynd i ysgrifennu neu i deipio yr penodau. Penod 1, dau, 3, 4, 5. Nawr te, gyda'r fformat yn bras o'r nofel wedi ei benderfynu, y cam nesaf naw yw i penderfynu ar yr enwau o'r cymeriadau. Ond fy meddwl i, os ydych chi'n eisiau i ysgrifennu rhyw fath o stori sydd yn dyniadol i'r dynol rhyw, mae'n yn unig un fath o stori, neu un stori, ar drwy yr holl hanes o'r gwareddiadau a llenyddiadau dynol rhyw. Yn y fras,
roedd erioed yr un stori, sef y stori o'r dyn yn syrthio yn cariad gyda dynes, ac y dau ohonyn nhw yn cael ei gwahanu, ac drwy'r rhai ymdrech y mae y dau ohonyn nhw yn cael ei ymuno gyda'i gilydd unwaith eto, ac yn y diwedd y mae y dau ohonyn nhw yn cael ei briodi. Ac roedd yr un stori hwn yn cael ei amrywiaethu ac i treglio drwy'r y canrifoedd, cannoedd a channoedd o amseroedd i creu yr chwedlau ac hefyd y straeon yn bob un o'r wareddiadau dynon rhyw. Ac yn y nofel hwn yma, fi'n mynd i wneud yr un peth, sef i ysgrifennu yr un stori o'r dyn yn gael corff a dynes, y dau ohonyn nhw yn syrthio yn gariad gyda'i gilydd, yn cael ei gwahanu, yn cael ei ymuno, ac yn y diwedd yn cael ei briodi. Ac trwy hynny i lenwi 5 pennod gyda'r y stori hwn. Felly, y cam nesaf nawr yw i benderfynu yr enwau o'r cymeriadau. Fel, yn gyntaf, mae angen i dod o hyd o'r enw o'r dyn. Dwi'n licio yr enw owain, dwi ddim yn gwybod pam, ond yn y foment nawr mae'n jyst yn swnio yn catchy. Ac mae'n angen i fod owain gyda rhywun, ac mae'n angen y dau enwau i swnio yn catchy hefyd. Ar gyfer yr enw y dynes, beth am tagwen, yr enw benywaidd ar gyfer yr enw gyfarwydd gwrywaidd tegwyn, ac dwi'n licio yr enw oherwydd mae gyda fe yn dechrau gyda'r lythren T. Wedyn, os dwi'n yn ychwanegu gair A, mae hynny yn treglio i ddagwen. Felly, gallai yr teitl o'r nofel hwn yn fod owain a ddagwen, achos mae'r enw tagwen dim yn gyffredinol yn dydy. Felly, gallai hynny yn gwneud y teitl yn ychydig yn fwy gwahanredol neu arbennig. A dyna ni, mae'r owain a ddagwen. Ond wedi dod o hyd o hynny, dwi'n meddwl mae'r enw nerys, dwi ddim yn gwybod pam, mae'n jyst yn temlo yn fwy hyfryd gyda'r enw owain. Felly, dwi'n mynd i newid yr enwau y par oddi wrth owain a ddagwen i owain a nerys, ac dwi'n mynd i cadw yr enw tagwen, ac oherwydd fi'n eisiau i greu cymeriadau sydd yn ychydig yn fwy tywych i achosi rhyw fath o drapeth i owain ac i nerys. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu par arall o cymeriadau, a dwi'n mynd i galw nhw ffowc a ddagwen. A dyna ni, cymeriadau canoledig yn y stori neu cynllun o'r nofel yma, ac wedyn y cam nesaf yw i llenwi y 5 pennod gyda'r stori o'r owain yn cael corff a nerys ac i syrthio yn gariad gyda hi, ac wedyn trwy rhyw fath o trapethion wedi ei achosi gyda'r ffowc a ddagwen, mae'r owain a nerys yn cael ei gwahanu, ac wedyn, gyda rhyw fath o'r ymdrech, maen nhw yn cael ei ymuno unwaith eto, ac yn y diwedd, maen nhw'n yn cael ei briodi. Ac wedyn, dyma'r cam nesaf. Ac dwi'n mynd i wneud hynny yn y fideo nesaf. Felly dyna ni i gyd.
am y nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.